Уӕ изӕр хорз. Йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм ӕмӕ ӕвдисӕм, фӕстаг бонты нӕм ӕрдзурын аккаг цы фӕкаст, уыцы цаутыл. Абон Дзӕуджыхъӕуы августы цауты уынджы ӕрцыд фыдбылыз. Срӕмыгъта дзы арӕзтадон дукани пиротехникӕ кӕм дардтой, уыцы бӕстыхай. Ис дзы хъыгдард баййафджытӕ. Дыууӕйӕ сӕ цӕфтӕй фӕмард сты. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ республикӕйы рынчындӕтты сты ӕртындӕсӕй, уыдоны хсӕн дыууӕ сывӕллоны. Сывӕллӕтты цардӕн тӕссаг нӕу. Слестгӕнджытӕ иртасынц фыдбылызы аххосӕгтӕ. Сарӕзтой уголовон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны кусы сӕрмагонд оперативон штаб. Арӕзт ӕрцыд адӕмы хуысӕн. Сӕрмагонд службӕтӕ иуварс кӕнынц срӕмыгъды фӕстиуджытӕ. Фыдбылызӕй хъыгдард баййӕфтой Алфамбылай хӕдзӕрттӕ дӕр асастысты рудзгуытӕ, кӕцыдӕр рӕтты хӕдзӕртты цартӕ ӕркалдысты. Республикӕйы разамынды уынаффӕмӕ гӕсгӕ фыццаградон хӕслӕвӕрд у адӕмы хӕдзӕрттӕм базилын, инженерон коммуникацитӕ бацалцӕг кӕнын. Телекомпанийы информацион службӕ йӕ цӕст дары хабӕрттӕм ӕмӕ уын фыдбылызы фӕстиуджыты тыххӕй дзурдзыстӕм нӕ дарддӕры рауагъдты. Ацы цау нӕ абоны пълангонд ныхасӕн цыма уӕлдай хатт ӕвдисӕн разынд, хъыгагӕн, раст афтӕ рауад. Ӕрдзурын та сфӕнд кодтам хъазӕнтӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн мадзӕлттыл. Ӕмӕ уал абоны цаутимӕ баргӕйӕ цыбыр хатдзӕг скӕнӕн уаид, хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕн сӕ бон у зиан ӕрхӕссын ӕмӕ алцӕмӕ хъӕуы къӕрцхъус уӕвын. Уый уал дзырды ппарынӕн. Чысыл фӕстӕдӕр ыл бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Ныр та уал иннӕ хабӕрттӕм. Иннӕ бон ӕппӕт дунейы сбӕрӕг кӕндзысты космонавтикӕйы бон. 65 азы размӕ советон тӕхӕг историйы фыццаг хатт стахт космосмӕ ӕмӕ адӕймагӕн байгом кодта фӕндаг уӕлӕрвтӕм. Уӕдӕй абонмӕ ахуыргӕндтӕ иртасынц космосы сусӕгдзинӕдтӕ, фӕлӕ йӕ цас фылдӕр ахуыр кӕнынц, уыйас сӕм ӕвзӕры фылдӕр фӕрстытӕ ӕмӕ зындӕрӕй-зындӕр хӕслӕвӕрдтӕ вӕрынц сӕ размӕ. Раджы Роскосмосы сӕйраг директор Дмитрий Баканов фехъусын кодта, 2000 стӕм азы Уӕрӕсе мӕйы уӕлцъар иртасӕн куыстытӕ кӕй райдайдзӕн, уый тыххӕй. Уӕрӕсейы наукӕты академийы ахуыргӕндты пъланы ис 2060 азмӕ мӕйы тыххӕй ӕппӕт ахсджиаг хабӕрттӕ раргом кӕнӕн. Ис дзы, зӕгъынц, обсерваторитӕ сӕвӕрӕн ӕмӕ дард космос ӕнцондӕрӕй иртасӕн. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъынц, гӕнӕн и, ӕмӕ зӕххы къорийӕ уӕлдай цард ис ӕндӕр планетӕтыл дӕр. Кӕд советон заман уыцы хъуыды адӕммӕ фантастикӕ каст, уӕд ыл абон ахуыргӕндтӕ ӕргомӕй дзурын райдыдтой. Ахӕм сты рӕстӕджы миниуджытӕ, ивынц, ахадынц ӕхсӕнады зондахаст ӕмӕ цардыуагыл. Уӕдӕ куыд ахадынц зондахастыл нырыккон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕнтӕ та, уыдӕттыл нӕ дарддӕры ныхас. Ивгъуыды нусы нӕуӕдзӕм азты фӕсарӕнты фӕзынд популярон хъазӕн «Капустная кукла». Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ балхӕдта уымӕй ӕмӕ уыд ӕцӕг сывӕллоны хуызӕн. Хордта пластикон халсартӕ лыстӕг карстӕй. Къабускайы куклайы дӕр ӕй ӕвӕццӕгӕн уымӕн схуыдтой. Фӕлӕ ныййарджыты циндзинад бирӕ нӕ хаста. Бафиппайдтой, йе скусыны фӕстӕ йӕ ахуыссын кӕнӕн кӕй нал уыд, уый. Ӕууилын кӕныны механизм бауромӕн нал уыд. Куы иу ранӕй, куы иннӕ ранӕй хъуысын райдыдтой куклайы дзых сывӕллӕтты дзыккутӕ, ӕнгуылдзтӕ ӕмӕ дзаумӕттыл кӕй нӕ ауӕрста, ахӕм цаутӕ. Уӕ цӕстытыл ауайӕнт уыцы нывтӕ. Гъайдӕр завод йӕ куыст рыхгӕдта. Хъазӕнтӕ уадзыны историйы ацы цау сси ахадгӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ карздӕрӕй сӕ цӕст дарын райдыдтой сывӕллӕттӕн ӕдас продукци уадзыны хъуыддагмӕ. Уӕдӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ цӕстдард карздӕр кӕны Уӕрӕсейы дӕр. Фарон фидаргонд ӕрцыд хъазӕнты ГОСТ. Домӕнтӕм гӕсгӕ сарӕзтой сӕрмагонд номхыгъд. Уый фӕрцы зӕгъынц хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕн ӕнцондӕр ӕлхӕнӕн уыдзӕн ирхӕфсӕн дзаумӕттӕ сывӕллоны кар нымайгӕйӕ. Фӕлӕ хъуыддаг бынтон афтӕ лӕгъз нӕ рауад. Номхыгъды бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ рабӕрӕг ӕмӕ ма йыл хъӕуы бакусын. Цалынмӕ официалон документ лӕгъзытӕ кӕнынц, уӕдмӕ Амурскы областы Белогорскы зылды разамонджытӕ сфӕнд кодтой зианхӕссӕг хъазӕнты номхыгъд саразын ӕмӕ сӕ уӕймӕ ма уадзын. Магнитон тымбылӕгтӕ, куклатӕ, монстртӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм дзаумӕттӕ иу ахуырадон бынаты дӕр фенӕн нал уыдзӕн. Уыцы рӕстӕг сараздзысты, чи бӕззы, уыцы хъазӕнты иумӕйаг хыгъд. Сӕ фӕрцы парахат кӕндзысты культурон хӕзнатӕ ӕмӕ зонындзинӕдтӕ. Ацы хъуыддаг нӕм цымыдисаг фӕкаст. Махмӕ дӕр ма сфӕнд кодтам раиртасын, нӕ республикӕйы та уавӕр куыд у. Рӕвдауӕндӕттӕм хъазӕнтӕ чи ӕмӕ цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ февзары, стӕй цавӕр хъазӕнтӕ нӕй къухмӕ райсӕн. Ууыл йӕ рӕстӕгыл ныхас кӕнӕм Дзӕуджыхъӕуы 64-ӕм рӕвдауӕндоны сӕйраг сӕргълӕууӕг Дзиццойты Раисӕимӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай фарӕстӕм рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг Баскаты Зарӕимӕ. Уой зӕр хорз! Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Зара ӕмӕ Раиса, мӕнӕ Белогорскы депутатты хъӕппӕрис сымахмӕ куыд фӕкасти? Тынг хорз. Цӕмӕн мӕм фӕкасти хорз, махӕн нӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фыццаджыдӕр уой рӕвдауӕндонмӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, уыдон фыццаджыдӕр хъуамӕ уой ӕнӕниз. Ӕмӕ цӕмӕй ӕнӕниз уой, уый тыххӕй сын сӕ хъазӕнты дӕр хъуамӕ уой ахӕмтӕ, кӕцытӕй тас нӕу сывӕллонӕн. Мӕ хъомылгӕнӕгӕн дӕр уӕд ӕнцондӕр кӕсӕн у, фӕлӕ дзы ахӕм хъазӕнтӕ куы уа, тӕссаг кӕмӕй у, уӕд уый тынг ӕвзӕр хабар у. Стӕй кӕд рӕвдауӕндоныл нӕ ныхас кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдон афтӕ зӕгъынц, мӕ махӕн нӕ областы хъуамӕ уыцы хъазӕнтӕ дуканитӕй фӕцух уой. Тынг хорз уыдзӕни, цӕмӕй дуканиты мауал уой уыцы хъазӕнтӕ. Уымӕй хуыздӕр, ӕвӕццӕгӕн, ницы уыдзӕн. Уый тыххӕй мӕ мад дӕр ӕй нал балхӕндзӕн уыцы взӕр хъазӕн, ничи йӕ балхӕндзӕн, рӕвдауӕндӕттӕм дӕр не рбацӕудзӕн уыцы хъазӕн. Тынг хорз ӕгъдау у, кӕй дзурынц уыцы хъазӕнтыл. Раиса, растӕй бамбӕрстон, ӕмӕ дуканиты цы уӕй кӕнынц, уыдон иууылдӕр рӕвдауӕндонмӕ нӕ бахӕсдзынӕ? Хер Ёсы хъуыды сӕм кӕй сывзӕрди, ёй тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕн ма ӕртӕккӕ мах дуканитӕ дӕр йедзаг сты фӕсарӕйнаг хъазӕнтӕй. Ӕмӕ хёдон иууылдӕр нӕ бӕззынц рӕвдауӕндонмӕ бахӕссынмӕ. Хъуамӕ фыццаг домӕн уа санитарон нормӕтӕй ӕххӕст чи у, ахӕм хъазӕнтӕ. Ӕмӕ уыдон та мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн нӕуӕдзӕм азты ӕвӕццӕгӕн фӕкъуылымпы сты гыццыл ӕмӕ сӕм хер ног ӕркаст кӕй уыдзӕни, уый тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мах сывӕллӕтты куы райсӕм рӕвдауӕнмӕ, доммӕ, уӕд нӕ арӕх бафӕрсынц ныййарджытӕ дӕр, ӕмӕ цавӕр хъазӕнтӕ уӕм ис, ӕмӕ цавӕр хъазӕнтӕ ис ӕмбӕлын ӕрбахӕссын. Уымӕн ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ фынӕй дӕр фӕкӕнынц сӕхи хъазӕнимӕ, цӕмӕй къаддӕр кӕуой, уый тыххӕй сӕхи хъазӕн сӕ къухы куы уа, уӕд сабырдӕр кӕнынц. Мӕ сын уӕд фӕзӕгъӕм, цавӕр хъазӕнтӕ ӕмбӕлынц, уыдон. Фӕлмӕн хъазӕнтӕ дӕр не мбӕлы, уымӕн мӕ бирӕ рыг сӕмбырд кӕны мӕ ӕртӕккӕ Нӕ Зара куыд загъта, сӕйрагдӕр нысан у сывӕллӕтты ӕдасдзинады тыххӕй. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд сӕ раныхас. Махмӕ дӕр уыцы хъуыддаг куы сырӕзид, уӕд уаид тынг хорз. Ирма ма зӕгъут, уӕхӕдӕг уӕхи сабибонтӕ куы рхъуыды кӕнат, уӕд нӕ цавӕр хъазӕнтӕй хъазыдыстут сымах, хъуыды ма сӕ кӕнут? Мах, мӕнӕн-иу мӕ фыдымад бахуыдта кукла, ӕмӕ-иу хъазыдтӕн. Гыкъына хӕцъилӕй. Хӕцъилӕй, хӕцъилӕй. Мӕн-иу бахуыдта, кӕннод та хъузгӕй, надхор-иу хъузгӕй дӕр-иу иу кукла уыди, нӕ сыхӕгтӕм балхӕдтой сын. Мӕм-иу тынг хӕлӕг кодтон, фӕлӕ мӕм-иу ӕй нӕ ӕвӕрдтой хъазынмӕ. Ома уӕд рӕстӕджы афтӕ кукла дӕм зӕгъгӕ нӕ уыди, нӕ? Уый бӕрц нӕ уыд. Нӕ уыди. Ерма зӕгъут, зарӕх кӕстӕртӕн фӕдзурын пуртиты бӕсты цы уыди, уый. Цӕмӕй пайда кодтат сымах пуртиты бӕсты? Хӕцъилы мидӕг-иу батыхтам бӕмбӕг, чи уыди, уый, ӕмӕ-иу дзы хъазыдыстӕм. Хер та мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фӕйнӕгӕй хъазӕнтӕ кӕй райдыдтой уадзын, уый. Уымӕн мӕ ӕнцон ӕвналӕн сты. Моторикӕйыл дӕр сӕ сывӕллон тынг кусы. Ӕнгуылдзтӕ цӕмӕй архайой ӕвналынмӕ, ӕмӕ уый дӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ер уӕддӕр раздӕримӕ баргӕй ныртӕккӕ хъазӕнтӕ парахатӕй. Ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, уӕддӕр цӕмӕ бахъуыди Ерман ацы ГОСТытӕ рахӕссын, цавӕрдӕр закъӕттӕ ныффидар кӕнын, афтӕ ӕвзӕр уавӕр? Иу рӕстӕджы уыди ахӕм хъазӕнтӕ, ӕмӕ цыдӕр ахорӕнӕй ахуырст уыдысты китайские. Ӕмӕ уыцы хъазӕнтӕ дӕр тынг ӕвзӕр уыдысты сывӕллӕттӕн. Мӕ йодӕттетӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонынц мӕ уый тыххӕй рахастой ахӕм. Мӕ ер куы уыцы ГОСТ куы уа, уӕд зондзыстӕм, ӕрмӕстдӕр уыцы хъазӕнтӕ ис. Абон уыцы домӕнтӕ карз сты бӕлвырд ӕви нырма сымах нӕма зонут, цы ис балхӕнӕн рӕвдауӕндонмӕ, цы нӕй та самал Ахӕм карз нӕма сты. Нӕма сты. Ну, мах абоны бон санпинтыл кусӕм, мӕнӕ санитарон нормӕтыл. Мӕ архайӕм, архайӕм, цӕмӕй нӕм санитарон нормӕтӕй ӕххӕст чи сты, фӕлӕ ӕппын иууыл ахӕм хъазӕнтӕ нӕма нӕм хӕццӕ кӕны. Ерма зӕгъут, мӕнӕ дуканиты кӕй уӕй кӕнынц, ӕмӕ сымахӕн уӕ домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы хъазӕнтӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Зӕгъӕм, ӕз куыд ныййарӕг, афтӕ ӕрбахастон, нормӕтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, ахӕм уый цавӕр хъазӕн у? Рӕвдауӕндон кӕй нӕ бауадздзӕни дуары къӕсӕрӕй бахӕссын? Ерын зӕгъдзынӕн, ахӕм вӕййы транспорт, нӕ йӕ кӕрӕттӕ вӕййынц цыргъ. Мӕ уый сывӕллӕттӕм дӕтгӕ нӕу, нӕдӕр ӕй ӕрбауадздзыстӕм мах. Нӕ уый та ӕлхӕнгӕ бакӕнынц ныййарджытӕ? Вӕййы афтӕ, мӕ йын фӕзӕгъӕм, ай мах хъазӕн нӕу. Мах, мах фыццагджыдӕр сывӕллӕттӕн се нӕниздзинад хъахъхъӕнӕм, мӕ хъуамӕ ай тӕссаг ма уа сывӕллонӕн. Стӕй ӕрбахӕссынц ма лыстӕг мӕ уыдонӕй та цӕмӕй фӕтӕрсӕм, бирӕ сывӕллӕттӕ йӕ дзыхы акӕндзӕн, мӕ уый дӕр тынг тӕссаг у, мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕуадзӕм ахӕмтӕ. Ныртӕккӕ тынг модӕ сты сывӕллӕтты хсӕн, мӕнӕ лабубутӕ ӕмӕ цыдӕртӕ хуыйнынц афтӕтӕ. Ӕмӕ сыл ноджы ма ахӕм диссаг миниуджытӕ сӕм ӕмӕ сыл сывӕллӕттӕ ныцъцъӕх вӕййынц. Зӕгъӕм, сымахмӕ ахӕм ӕрбахастой, уӕд ын цы кӕндзыстут? Хер сывӕллонӕн хъахъхъӕнын хъӕуы йӕ эмоционалон, куыд ӕй зӕгъон, ӕнкъарӕн дӕр. О, цӕмӕй хъазӕн рӕсугъд уа, хъазӕн нӕй ӕнцон хъазӕн куыд уа, къордгай, къордгай сывӕллӕттӕн дӕр дзы хъазӕн куыд уа. Ӕртӕккӕ хуыздӕр ахӕм хъазӕнтӕ сты. Мӕнӕ нырыккон хъазӕнтӕ, динозавртӕ, цӕвиттон, уыдон дӕр ахуыр кӕнынмӕ хъӕуынц. Уымӕн ӕмӕ сырдтӕ дӕр ахуыр кӕнӕм, халсартӕ дӕр ахуыр кӕнӕм, фӕлӕ цӕмӕй уже кӕд гӕнӕн налимӕ хӕссынц уыцы динозавр сывӕллон, цӕмӕй макӕуӕй тыххӕй, уӕддӕр хъуамӕ уа йӕ мидис рӕсугъд. Ныхтӕ йыл хъуамӕ ма уа, цӕмӕй сывӕллоны сывӕллоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнгӕйӕ, тугдзых ма уа, ахуырст, ӕвзӕр ахуырстытӕ ма уа, ахӕм хъазӕнтӕй ма ис хъазӕн. Фӕлӕ мӕнӕ куы рацӕуой домӕнтӕ, уӕд нын дзӕвгар фенцондӕр уыдзӕни махӕн дӕр. Ирма ӕрдӕбон цы хъусынгӕнинаг бакастыстӕм Белогорскы депутаты тыххӕй ма афтӕ зӕгъынц, хъуамӕ национ культурӕ парахат кӕной хъазӕнтӕ ӕмӕ цавӕрдӕр хӕзнатыл ӕфтауой сывӕллӕтты. Зӕгъӕм, абон нӕ рӕвдауӕндӕтты ахӕм хъазӕнтӕ ис, стӕй сымах цы ахӕссиккам, цы ахӕссиккат уыдонмӕ? Махӕн нӕ фыццагдӕр хӕс у нӕ ирон ӕвзаг ма фесафӕм. Мӕ нӕ хъӕуы алы къорды дӕр ис ахӕм къуым, кӕцы ис куклатӕ, ирон дзаумӕтты, кӕцы ис ирон фӕлгонц. Мӕ алы къорд дӕр ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй мӕнӕ хъӕуы ахӕм хъазӕнтӕ дӕр. Мӕнӕ нӕ министрад чи у, уыдон рауагътой ахӕм хъазӕнтӕ, ирон хъазӕнтӕ, стӕй чингуытӕ. Мӕ нырма се ппӕт рӕвдауӕндӕттӕм нӕма фӕхӕццӕ сты, фӕлӕ афтӕ фехъуыстам, мӕ не ппӕтӕн дӕр райуардзысты. Мӕнӕн уыдон дӕр уыдзысты тынг зынаргъ хъазӕнтӕ. Сымахмӕ нӕма бахӕццӕ сты? Ног сентябрмӕ нын ратдзысты махӕн дӕр. Раиса, зӕгъинаг ма уыдтӕ цыдӕр? Зара раст загъта, тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах дӕр уыцы хъазӕнтӕм, ӕмӕ нын министрад зӕрдӕ бавӕрдтой, алы рӕвдауӕндонмӕ дӕр кӕй бахӕццӕ уыдзысты, уый. Тынг ахъаз нын уыдзысты нӕ куысты мидӕг, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ тынг кусӕм нӕ ирон ӕвзагыл дӕр, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ, нӕ сывӕллӕттӕ дзурой иронау. Йемӕ ма нын зӕрдӕ бавӕрдта, уыцы куыст дарддӕр кӕй кӕндзысты, уый дӕр. Ӕркӕсут ма, зӕгъӕм, Уӕрӕсейы Ирёсы национ хъазыныл нымад уаид матрешка. Ирыстоны та? Ирон чындз. Ирон чындз, ирон лӕппу, ирон дзаумӕтты ис нӕм мӕнӕ абон Райӕйы садик куы федтон полилингвалон группӕ, мӕ дзы цы нӕй, цы нӕ иу дӕр ахӕм нӕй, тынг рӕсугъд группӕ. Архайынц сывӕллӕтты чи хъомыл кӕны, уыдон, цӕмӕй. сывӕллӕттӕ зоной ӕмӕ дзурой иронау. Нӕ уацхӕсджытӕ сымах рӕвдауӕндӕттӕ нӕ бабӕрӕг кодтой, фӕлӕ уыдысты ӕндӕры. Алы кары сывӕллӕттӕн дӕр сӕхи ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ хъуамӕ уа. Уый тыххӕй рӕвдауӕндӕттӕн сарӕзтой хъӕзтытӕ ӕмӕ хъазӕнтӕ иугонд номхыгъд. Уымӕй уӕлдай ма домӕнмӕ гӕсгӕ бӕстон каст цӕуы сабиты цавӕр ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ифтонг кӕнынц, уымӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ Бокоты Каринӕ ӕмӕ Гозойты Светланӕ раиртӕстой, чысыл лӕппуты ӕмӕ чызджыты фӕцух кӕнын цавӕр хъазӕнтӕй хъӕуы, уый. Сывӕллӕтты хъазӕнтӕм ӕркӕсдзысты бӕстондӕрӕй. Куыд Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты, афтӕ Цӕгат Ирыстоны рӕвдауӕндӕтты дӕр хъазӕнты номхыгъдмӕ цӕудзӕн карздӕр цӕстдард. Федералон ӕмвӕзадыл скъолайы агъоммӕйы куыстуӕттӕн арӕзт цӕуы хъӕзтытӕ ӕмӕ хъазӕнты иугонд номхыгъд. Закъонӕвӕрджыты нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры зианхӕссӕг хъазӕнтӕй фӕиппӕрд кӕнын. Ацы домӕн рагӕй хӕстгонд цӕуы Санпины стандарттӕм гӕсгӕ. Бӕлвырдӕй дзы амонынц хъазӕнты хуыз ӕмӕ се рмӕг. Фӕлӕ иуӕй-иу ныййарджытӕ уагӕвӕрдтӕ ницӕмӕ дарынц. Домӕн фыццаджыдӕр арӕзт у, сывӕллӕтты психикон ӕнӕниздзинадыл ӕвзӕрырдӕм чи ахады, уыцы хъазӕнтӕ фесафынмӕ. Ныййарджытӕн мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй лӕмбынӕгдӕр сӕ хъус дарой, сӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй хъазынц, уымӕ. Цӕмӕй хъазӕн рӕвдауӕндонмӕ бахауа, уый тыххӕй не хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынц цалдӕр ӕмвӕзадыл. Закъонхӕлдтытӕ дзы куы раиртасынц, уӕд сӕрмагонд бардзырдтӕ арвитынц рӕвдауӕндӕттӕм саиварс кӕныны тыххӕй. Рӕвдауӕндоны алы хъазӕнмӕ дӕр лыстӕг ӕркӕсынц, йе ттаг бакаст, йе тӕф цавӕр сты, дӕрзӕг у ӕви нӕ, уыдӕттӕ. Специалисттӕ сын бӕрӕг кӕнынц сӕ химион ӕмӕ механикон ӕдасдзинад. Рӕвдауӕндӕтты нӕй пайда кӕнӕн авг, фарфор ӕмӕ ӕлыгӕй конд хъазӕнтӕй. Фӕлмӕн хъазӕнтӕй та пайда кӕнӕн ис куыд ахуырадон ӕрмӕг, афтӕ. Ӕртӕ азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыцы сабитӕн зианхӕссӕгыл нымад сты пенолатексӕй конд хъазӕнтӕ. Уымӕн ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтыл сӕмбӕлӕн ис сӕ дезинфекци кӕнгӕйӕ. Уыциу рӕстӕг дохтыртӕ зӕгъынц, хъазӕнты аххосӕй сывӕллӕттӕм сӕвзӕрынц низтӕ. Ӕппӕтӕй арӕхдӕр хъазӕнты аххосӕй сывӕллӕттӕм фӕзыны аллергия, хъыгдард баййафынц петардӕтӕй, стӕй лыстӕг хъазӕнтӕй. Магниттӕ тӕссаг сты уымӕй, ӕмӕ сӕ сывӕллон куы аныхъуыра, уӕд сӕ бон у ӕхсӕнмӕ ӕмӕ тъӕнгтӕм бахауын ӕмӕ сӕ куыст, сӕ куыст бахъыгдарын. Улӕфӕнтӕм дӕр сӕ бон у бахауын. Арӕхдӕр махмӕ ӕрбахауынц мӕнӕ гуыпкӕнӕнты фӕстӕ ног аз куы вӕййы, уыцы рӕстӕг. Хирургтӕм бахауынц ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ гыццыл гыццыл хъазӕнтӕ аныхъуырынц. Хъазӕнтӕ сывӕллӕттӕн эмоционалон ӕнӕниздзинадыл кӕй ахадынц, уый эксперттӕ раджы сбӕрӕг кодтой. Уыдонӕй аразгӕ у сабийы зондахаст ӕмӕ йӕ психологон уавӕр. Ис сын ахуырадон ӕмӕ хъомыладон ахадындзинад. Цӕгат Ирыстоны ахуырады министрад 30 рӕвдауӕндонӕн балӕвар кодта, иронау чи дзуры, ахӕм хъазӕнтӕ. Нӕ администраци нын балӕвар кодтой хъазӕнтӕ ӕмӕ уыдонимӕ сабиты фылдӕр уыдонимӕ архайӕм. Сӕ зӕрдӕмӕ хъазӕнтӕ тынг цӕуынц. Хъазӕнты руаджы мадӕлон ӕвзагыл архайӕм. Ис дзы ӕмдзӕвгӕтӕ, Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр дзы ис, аргъӕуттӕ, бӕрӕгбоны арфӕтӕ. Рӕвдауӕндӕттӕм хъазӕнтӕ ӕвзаргӕйӕ, каст фӕцӕуы ӕрмӕджы хӕрзхъӕддзинад сӕ сывӕллӕтты кармӕ. Афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ сывӕллӕттӕ ӕрбахӕссынц сӕхи хъазӕнтӕ – лабубу, хаги-ваги ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хъомылгӕнджытӕ архайынц сабиты уыдон фӕиппӕрд кӕныныл. Хорз сабитӕ, кӕсут-ма, ахъазӕм нӕ Васимӕ. Ахъазӕм? О. Ныртӕккӕ архайд цӕуы хъазӕнтимӕ баст закъоныл кӕронмӕ бакусын. Куы йӕ сфидар кӕной, уӕд иухуызӕн домӕнтӕ ӕххӕст кӕндзысты бӕстӕйы ӕппӕт рӕвдауӕндӕтты дӕр. Бокоты Карина, Гозоты Светлана, Гаглойты Артур, Пхалӕгаты Сабрина сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгыл. Зара ӕмӕ Раиса цоты цот уыни? Ис. Ис. Зӕгъӕм, цавӕр хъазӕнтӕ ӕрбахӕссынц, кӕнӕ сымах фенут сӕ хъазӕнтӕ ӕмӕ сын фӕзӕгъутӕй нӕ бӕззы ӕппындӕрӕй къухтӕм ма ис? Уыди ахӕм цаутӕ? Вӕййы. Вӕййы, вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр. Ӕмӕ цавӕр хъазӕнтӕ вӕййынц? Мӕнӕ уыцы китайаг хъазӕнтӕ иу куы федтон, уӕд сӕ иу айстон. Нӕ бӕззынц. Ӕмӕ уый сӕм уӕд цы ахаст уыди, цавӕр ахаст? Нӕ уыдон фезынӕт сты? Ма афтӕ архайдтон, цӕмӕй мӕм ма знӕт кӕна хъазгӕйӕ, хъазгӕйӕ йын райстон. Хъомылгӕнӕг хуымӕтӕджы нӕ дӕ, Раиса, дӕуӕн та? Ну, мӕнӕн дӕр афтӕ амонгӕйӕ, амонгӕйӕ. Тызмӕгӕй нӕ амонгӕйӕ. Иу сын ӕндӕр исчи дӕр куы балӕвар кодта ӕмӕ-иу ӕй уже хӕдзармӕ куы рбахастой, ӕз мӕхӕдӕг нӕ балхӕдтаин. Фӕлӕ сын лӕваргонд куы рцыдысты, уӕд-иу уже амонгӕйӕ, сындӕггай дзургӕйӕ, уый цы знаггад ӕрбахӕсдзӕн, мӕнӕ йӕ равдысты дӕр тынг раст загътой, сӕ краскӕтӕ куы нӕ фӕбӕззынц, фыццагдӕр миниуӕг у аллергия сывӕллонӕн. Ма йӕ куыд сбӕрӕг кӕндзӕн, йӕ зӕгъӕм, ӕз дуканимӕ бацыдтӕн. Къухтыл дӕр баззайынц. Ага, фыццагдӕр. Стӕй фӕцӕгӕн йӕ тӕф дӕр бынтон хорз нӕ вӕййы, нӕ? Мӕнӕ уырыссагау пластикы тӕф, резинӕйы тӕф, пластикы тӕф тынг фӕкӕнынц. Ӕмӕ сын ӕй сывӕллонӕн ӕй хъуамӕ ну, хӕстӕгмӕ цӕмӕй знаггад ма ӕрхӕссӕм ӕнӕниздзинадӕн, уый тыххӕй хъуамӕ фена къухӕй дӕр басмудайӕм, мӕйнод ӕмбаргӕ йӕ радзурын хъӕуы уыцы хъазӕнӕн. Бузныг ын зӕгъӕм, чи балхӕдта, уый, ӕвӕццӕгӕн ыл уый уыйас нӕ ахъуыды кодта. Мӕ афтӕмӕй. Сымахмӕ гӕсгӕ нырыккон ныййарджытӕ цас фӕрӕдийынц, куыд арӕх фӕрӕдийынц, мӕнӕ зиан чи хӕссы, уыцы хъазӕнтӕ куы балхӕнынц сӕ цотӕн, уӕд? Хер бирӕ ныййарджытӕ сывӕллӕтты куы рбакӕнынц, уӕд мах нӕ ныхас уымӕй райдайӕм, цӕмӕй сӕхицӕн сын фӕамонӕм, раздӕр уал сын сӕхицӕн фӕамонӕм, цӕмӕй уыдон сӕ сывӕллӕтты хъахъхъӕной. Мах сӕ уже зонӕм нӕ нормӕтӕ дӕр, нӕ домӕнтӕ дӕр, фӕлӕ сӕ уыдонмӕ сӕ рӕсугъддзинад, сӕ куыд зӕгъон, аивдзинадмӕ сын батырнынц, фӕлӕ уый ӕппын хорз нӕ вӕййы сывӕллонӕн. Афтӕ зӕгъӕн и, мӕ бон ныййарджытӕ нӕ зонынц. Зонынц. Ӕртӕккӕ интернеттӕ хорз кусынц, ныййарджытӕ дӕр зонынц, кӕсынц, мах дӕр фӕрсынц. Афтӕ зӕгъон мӕ мӕнӕ куыд сӕ фӕнды, афтӕмӕй нӕ ауагътой ацы хъуыддаг. Зӕгъут ма, сымахӕн рӕвдауӕндонмӕ хъазӕнтӕ чи балхӕны? Махӕн ахуырады хайад горӕты администраци, уыдон сты нӕ бындурӕвӕрӕг учредитель. Мӕ уыдон сӕ мадзӕлттӕм гӕсгӕ махӕн ӕлхӕнынц хъазӕнтӕ. Бамбӕрстон. Зӕгъут ма, мӕнӕ абон нӕ ивы ӕхсӕнад, йӕ зондахаст дӕр ивы ӕхсӕнадӕн. Раздӕр уыди иухуызон мультфильмтӕ, чингуытӕ ӕмӕ хъазӕнтӕ. Абон бындор бынтон ӕндӕрхуызон мультфильмтӕ фенӕн и. Куыд ивынц нырыккон мадзӕлттӕ сывӕллӕтты зондахастыл? Хорз ӕви ӕвзӕрдӕм сымахмӕ куыд кӕсы? Ӕвзӕр ӕппын уыцы сывӕллӕтты кинонывтӕ дӕр ӕппын зӕрдӕмӕ цӕугӕ не сты. Херсӕм мӕхӕдӕг куы фӕкӕсын, уӕд мӕм раст нӕ кӕсы. Зылын был, йӕ русыл куы вӕййы йӕ дзых. Хъуамӕ сывӕллон адӕймаг куыд у, уый хуыз уына, цӕмӕй йӕм уыдон раст ма кӕсой. Стӕй ма мӕ ацы ран зӕгъын фӕнды, стӕй арфӕ ракӕнын фӕнды, мӕнӕ чи тӕлмац кӕны ирон ӕвзагмӕ сывӕллӕтты кинонывтӕ, уыдонӕн тынг бузныг стӕм. Цӕрӕнбон бирӕ, фылдӕр сын бантысӕд. Мах ноджыдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй аргъӕуттӕ ма ратӕлмац кӕной. Нӕ куысты дӕр тынг ахадынц, тынг ӕххуыс нын сты. Сывӕллӕтты хуыссыны агъоммӕ сын скусын кӕнӕм аргъӕуттӕ ӕмӕ иуӕй аргъау хъусынц, иннӕмӕй та ирон ӕвзаг хъусынц. Ӕмӕ хёй дӕр тынг хорз куыст у. Сывӕллон иу дзырд, дыууӕ дзырды бон куы базона ӕмӕ ма йын йӕ нысан дӕр хъомылгӕнӕг куы бацамона, уӕд уымӕй хуыздӕр цы у? Уӕд не взаг дӕр рӕздзӕн, сывӕллӕттӕ дӕр дзурдзысты. Мӕ кӕд нӕ фесӕфид не взаг дӕр. Но уый ӕрӕджы ахӕм хатдзӕг дӕр ма скодтой, видеоӕрмӕг равӕрдтой ӕмӕ раздӕр цавӕр мультфильмтӕ уыдысты ӕмӕ цавӕр ӕвзагӕй дзырдтой йӕ хъайтартӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ абарстой нырыккон мультфильмтӕ. Уым та уыди ныхӕстӕ дзы ӕппындӕр нӕ уыди, хъӕр, цыдӕр ӕвваст хъӕртӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Абон уый фӕзынди уыцы хъуыддаг сывӕллӕттыл куыд уӕм кӕсы, уымӕн ӕмӕ уыцы мультфильмтӕм ӕмӕ кинонывтӕм тынг ӕдзынӕг фӕкӕсынц нӕ сабитӕ. Тынг фӕзынди, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕртӕ-цыппар азмӕ дӕр ис бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ нӕма райдайынц дзурын. Чи дзырдбӕстытӕй, чи иугай ныхасгай дзуры, ӕмӕ уый дӕр тынг ӕвзӕр мӕм кӕсы мӕнмӕ. Уыцы хъӕртӕ хорз ницы дӕттынц. Мӕнӕ раздӕры мультипликационный кинонывтӕ, уыдон куыд рӕсугъд дзырдтой, ӕмӕ уый хуыздӕр у сывӕллӕттӕн, цӕмӕй дзурой, цӕмӕй сывӕллон иугай ныхӕстӕ чи кӕны цыппар азмӕ, уымӕн хъӕуы рӕсугъд ӕвзаг, цӕмӕй рӕсугъд ӕвзаг хъуса, ӕмӕ уӕд уый дӕр райдайдзӕн дзӕбӕх дзурын. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ нӕм ныртӕккӕ цы ныййарджытӕ кӕсынц, уыдон уӕ фехъуыстой ӕмӕ сӕ зондахаст кӕд чысыл фӕивой, уӕддӕр хорз, сӕ сывӕллӕтты пайдайӕн. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн. Мах та зынаргъ ӕмбӕлттӕ фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Мӕскуыйы паддзахадон университеты зоологийы музейы фӕзынд тропикон уӕртджын хӕфсӕстӕгдар. Ног экспонат ӕрцауыгътой агъуыстытӕй иуы цары бын. Ахуыргӕнӕндоны наукон кусджытӕ иртасынц, рептили урс денджызмӕ куыд бахауд, уый. Сбӕрӕг ӕй кодтой 2024 азы Стыр Словецкаг сакъадахы. Ацы цӕрӕгойы хуызыл сымбӕлын вӕййы Атлантикон фурды. Ныридӕгӕн уал сбӕрӕг кодтой, йӕ уарт метр мӕрдӕг кӕй уыд, уый. Базыдтой йын йӕ кар дӕр, цыдаид ыл, зӕгъынц, дыууын-дыууын фондз азы ӕмӕ ласта 300 килограммы. Специалисттӕ дарддӕр кусынц ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ раиртасыныл. Уый хыгъд нӕ республикӕйы национ музейы равдыстыты сӕйраг залы фӕзындысты алайнаг ӕфсӕддонтӕ ӕд бӕхтӕ. Экспонаттӕ бацӕттӕ кӕныныл ацыд фондз азы. Музейы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй се сцӕттӕ кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Специалисттӕ тынгдӕр сӕ хъус цӕмӕ дардтой ӕмӕ нӕ цӕмӕй не сфидыдтаиккой алайнаг ӕфсӕддонтӕ. Уыдӕттыл дзурӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Цӕгат Ирыстоны Национ музейы наукон-реставрацион хайады сӕргълӕууӕг Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Цогойты Батрадзимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг скульптор Зӕнджиаты Таймуразимӕ. Уый изӕр хорз. Зӕгъут-ма уӕ хорзӕхӕй, цас ахадгӕ кӕсы сымахӕн уӕхимӕ Национ музейы алайнаг ӕфсӕддонтӕ кӕй фӕзынд, уыцы цау? Батрадз, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Куыд ӕй зӕгъон, рӕсугъд рауади нӕ музей, хорз рауади, фӕлӕ иу гыццыл нӕ фидыдта ӕнӕ фыдӕлтӕй. Ӕмӕ цӕмӕй адӕм ӕмӕ сывӕллӕттӕ уыной, нӕ фыдӕлтӕ куыд уыдысты, цы хуызӕн уыдысты, цы хӕцӕнгӕрзтӕ сӕм уыди, цы дзаумӕттӕ сыл уыди, цы дзаумӕттӕ дардтой. Ёй тыххӕй сарӕзтам ахӕм манекентӕ. Ома фылдӕр кӕстӕртӕн конд ӕрцыди? Фылдӕр кӕстӕртӕн нӕ, фӕлӕ Мах карӕн адӕймаг уайтагъдӕй бамбары, археологон ӕрмӕджытӕ куыд вӕййынц, куыд уыдысты раздӕр, бамбары йӕ. Фӕлӕ сывӕллонӕн тынг зын бамбарӕн у. Згӕ хсаргард куы фены, ӕмӕ йын бирӕ рӕсугъд ныхӕстӕ куы кӕна, ай нӕ фыдӕлты хсаргард уыди, ӕмӕ йӕм бакӕсы ӕмӕ згӕ Мӕй цӕй рӕсугъд у. Ой, цӕй рӕсугъд у. Мӕ цалынмӕ нӕ фена, куыд уыди, уӕдмӕты нӕ бамбар. Ер сарӕзтат сымах ӕнӕхъӕн наукон куыст. Фондз азы сӕ хуымӕтӕджы нӕ ӕмбырд кодтат. Цӕуыл ӕнцадысты уӕ иртасӕн куыстытӕ? Сӕйраджыдӕр дзы цы уыди сбӕрӕг кӕнын, сӕйрагдӕр, сӕйрагдӕр афтӕ зӕгъын нӕй, мӕнӕ ай сӕйрагдӕр у, ай та куыдӕй зӕгъон, мӕнӕ аразынӕй куы байдайӕм, например, уӕд адӕймаг бирӕ цыдӕртӕ ныббыцӕу вӕййы ӕрмӕгӕй дӕр, наукон хъуыддӕгтӕй ӕрмӕгӕй дӕр. Алы цыдӕр лыстӕгдзинӕдтӕ дзы къуылымпытӕ рауайы, ӕмӕ та сӕ ногӕй ногӕй саразы, ӕмӕ та сӕ ногӕй саразы. Цалынмӕ нӕ рауайа, цалынмӕ раст нӕ рауайа, цалынмӕ лӕмбынӕг ӕм не ркӕсай ӕмӕ куы не скӕнай, уӕдмӕ ты нӕ фидауы. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзыстӕм, ӕвдисынц сӕ ныридӕгӕн дӕр нӕ, цӕмӕй нын равдисой ӕфсӕддонтӕ ӕд бӕхтӕ. Зӕгъут-ма, зындӕр дзы аразын цы уыди, бӕхтыл бакусын ӕви ӕфсӕддонтыл? Зын афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ уыцы бӕхтӕ ахӕм зындзинӕдтӕ баййӕфтой, нӕ мӕ сӕ уӕлдай нӕй. Уымӕн ӕмӕ уый у тынг зын куыст. Ӕз дӕр ӕм афтӕ кастӕн, ӕмӕ уыцы бӕхтӕй ӕнцондӕр скӕнӕн ницы и. Фӕлӕ ӕз сӕ куы федтон, куыд сӕ кодтой лӕппутӕ, цал изӕр куыстой, иу. Ну, раззаггӕ Батрадз уӕлдай буц кӕны бӕхтӕн, фӕлӕ Батрадзы куыст зындӕр у мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕй ма бӕх саразынӕн у скульптор, хуымӕтӕг скульптор чи у, уӕддӕр куыддӕртӕй сараздзӕн, стӕй ай скульптура нӕ уайы манекен уӕддӕр. Мӕ фылдӕр уӕддӕр Батрадз уый тыххӕй дзы, фӕлӕ сагӕй дӕр дзы мӕнӕ ӕз федтон, куыд куыстой уыцы реконструкцитӕ, ӕмӕ дзы Именно мӕнмӕ гӕсгӕ реконструкцитыл фылдӕр и куыст. Уый тыххӕй мӕ дзы уым зонындзинад бирӕ хъӕуы. Махӕн уый нал рывылбон куыст у. Реконструкцийы бахатыр кӕн, Таймураз, ды хоныс мӕнӕ лыстӕг дзаумӕттӕ кӕнӕ уӕлӕдарӕс? Цыдӕриддӕр дзы ис, иу дӕр реконструкци. Ома, куыд уыдысты сӕ рӕстӕджы, уый куыд конд хъуамӕ, уый адӕймаг хъуамӕ уым зонгӕ кӕна хабӕрттӕ. Махӕн та скульпторы куыст постоянно кусӕм уыцы куысты, мӕнӕн мӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр уыцы куыст. Бамбарын кӕнӕм, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уӕ хӕстӕ цавӕр уыдысты? Батрадз дӕуӕн ӕмӕ Таймураз дӕуӕн. Таймураз дӕуӕн дӕ хӕслӕвӕрдтӕ цавӕр уыдысты ацы ӕфсӕддонты сӕ бӕхтимӕ скӕныны тыххӕй? Цавӕр, мӕнӕ скӕн бӕхтӕ сарӕзтон дӕр ницы, мӕ куыстӕй дзы дӕр ницы уыди, цы ма дзы хъуамӕ уыдаид. Фӕлӕ фылдӕр Батрадзы куыст уыди иу дӕр. Уый дӕр зӕгъсын дӕр дзы ницы уыди, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн хуымӕтӕджы Куыд вӕййы, афтӕ глинӕйӕ слепить кӕн, ӕлыгӕй стӕй дзы формӕ сис, резин формӕ, пластмассӕйӕ скодтам, ахӕм дыууӕ компонент пластмасс вӕййы ӕмӕ уымӕй резин формӕйы ауагътам. Афтӕ саразыдта, афтӕ ӕнцон О, резин джиптӕ скодтам, стӕй уырдыгӕй пластмасс, стӕй та йе дзы уыдис ахӕм хабар, мӕнӕ цӕмӕй дзы царм, царм куыд скӕна, уый хъуыды кодтам. Уымӕн мӕ царм чи ахуыргӕ кӕны, чи пластмассӕй, чи мӕ ахӕм мӕнӕ хуыйны ворс фок йедтӕ дзы фӕкӕнынц мӕнӕ машинӕтӕн ковриктӕ. Мӕ куыддӕр интернетӕй бакастӕн, мӕ хамазы нӕ фӕлварон, тамазы исты рауайдзӕн. Мӕ куыддӕр рауади мӕнӕ цыма бӕхы царм уый хуызӕн ӕнӕ йедтӕй, софтӕ дзы нӕ уыди. Мӕ куысты фӕци. Цыма ӕцӕгӕйдӕр бӕхы царм. Йӕ хъуынтӕ та мӕнӕ сылгоймӕгтӕн йед нӕ вӕййынц париктӕ. Ортӕ базар мардзыстӕм ӕмӕ хъуыды кодтон, цӕмӕй сыскӕнӕм. Париктӕ скодтам ӕмӕ уыдонӕй. Уый се ппӕтӕй худӕгдӕр уыди уыцы хъуыддаг. Дыууӕ стыр лӕджы сылгоймаджы париктӕ куы лхӕдтой. Куыд куыд цыди, афтӕ хъуыды кодтам, куы куыд цӕмӕй скӕндзыстӕм, куыд скӕндзыстӕм, афтӕ кодтам. Цӕстытӕ уӕртӕ дуканийы бацыд ӕмӕ ныхтӕ чи фӕхуыры, сылгоймӕгтӕ ахорӕнтӕ, ныхтӕ ахорӕнтӕ. Цӕстӕ сномӕй скодтон, уыдӕр цӕмӕй ӕрттивой, ну, афтӕ. Кӕсут ма, афтӕ бамбӕрстон Таймураз, ӕмӕ куыд кодтат, афтӕ фантази дӕр скуыста, сӕрызонд ӕмӕ цыдӕртӕ хъуыды куысты мидӕг цӕуы, мӕ хъуыды кӕныс, куыд куыд ӕй скӕнай, ӕмӕ йӕ сӕрдар скусы уӕд. Мӕ уӕд уымӕй размӕ ахӕм дзаумӕтты, ахӕм манекентӕ ничи скодта, дӕнцӕг ӕрхӕссӕн кӕмӕ, йе зӕгъӕм Цӕгат Кавказы, Уӕрӕсейы. Уӕртӕ Эрмитажы ис бӕхтӕ, фӕлӕ уыдон сты ӕцӕг цармы бӕхтӕ, бӕхы цармӕй арӕзт манекен, чучелотӕ хуынц. Фӕлӕ мын афтӕ фыццаг хатт кодтам, афтӕ бӕргӕ куы уыдаид, фӕлӕ афтӕ нӕхӕдӕг ӕй. Тӕккӕ заман ахӕм рауади, рауагътой ахӕм закъонтӕ, ӕмӕ музейы не мбӕлы мӕнӕ ӕцӕг, ӕцӕг чучелотӕ вӕрын. Не мбӕлы мӕн ӕмӕ рампактетӕ сбирӕ вӕййынц ӕмӕ иннӕ экспонаттыл абырынц. Уӕддӕр ма нӕ бамбарын кӕнут, Таймураз афтӕ зӕгъы, цы дзы уыди зынӕй уӕртӕ цӕттӕ ӕрхъуыды кодтай ӕмӕ балхӕдтай. Фондз азы йыл цӕмӕ фӕкуыстат уӕдӕ? Вот это вопрос. Уымӕн ӕмӕ куыд ӕй зӕгъон, археология, уыцы археологи чи у, нӕ? Афтӕ райсӕн нӕй, ӕмӕ йӕ райстам иу погребение, нӕ? Ӕмӕ йоцы материалмӕ гӕсгӕ, йоцы рмӕгмӕ гӕсгӕ сарӕзтам иууылдӕр, афтӕ нӕ вӕййы. Уымӕн ӕмӕ иу ингӕны баззадысты дзаумӕттӕ, цыдӕр дзаумӕттӕ баззади, иннӕтӕ нӕ баззадысты. Иннӕтӕ, иннӕтӕ. Ӕмӕ сӕ цалынмӕ, цалынмӕ сӕ иумӕ сымбырд кӕнай, ӕмӕ сӕ цалынмӕ сӕ фӕстӕ скӕнай, афтӕ иумӕ цӕмӕй сбадой дзӕбӕх, рӕсугъд, цӕмӕй рауайа иттӕг хорз, уый тыххӕй бирӕ рӕстӕг ацӕуы. Уымӕн ӕмӕ алы хатт дӕр цыдӕр дзы нӕ рауайы, цыдӕр дзы ӕндӕрхуызон вӕййы. Фӕстагмӕ разагътам мӕнӕ раззаг барӕг чи у, уымӕн йӕ дзаумӕттӕ, йӕ дарӕстӕ скӕнӕм шелк. Цӕмӕй цыллӕхуызтӕ, цӕмӕй, цӕмӕй равдисӕм йӕ кад. Уымӕн ӕмӕ уый у ацы заман ӕмӕ Аланты паддзахад йӕ тӕккӕ стырдӕр, йӕ тӕккӕ фидардӕр рӕстӕгмӕ куы рхӕццӕ йӕ уӕд ӕмӕ дардтой ахӕм зынаргъ дзаумӕттӕ ӕмӕ сӕ ластой Византийӕ, Византийӕ уырдыгӕй. Ӕмӕ йӕ худ дӕр афтӕ. Мӕ сӕ, мӕ сӕ ногӕй баивтам. Мӕ та хӕцӕнгарзмӕ дӕр бакастыстӕм, мӕ та ай фидау, ай та нӕ фидау, мӕ та сӕ ногӕй сарӕзтам. Мӕ афтӕмӕй, афтӕмӕй ӕмӕ ацыди бирӕ рӕстӕг. Мӕ уый, уый уыдон ма, аха, фӕлӕ бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ма нӕм уыди. Мӕ йодӕттӕ афтӕ рӕстӕг-рӕстӕг ма ахӕцыди дард ацыдысты. Мӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ уӕ цыдӕр бахъуыди уӕхи ӕрхъуыды кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый куыд уыди алайнаг заманы, уый уымӕн ӕвдисӕнтӕ нӕй. Уӕдӕ, бирӕ, бирӕ дзаумӕттӕ, бирӕ ӕрмӕджытӕ ингӕны нӕ баззайынц, бамбийынц, нал дзы баззайы. Ӕмӕ иннӕтӕм гӕсгӕ иннӕтӕм гӕсгӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ, куыдӕй зӕгъон, иронау экспериментироваттӕй скӕнӕм, адӕймагыл ӕй сауындзӕм, куыд хъуамӕ уыдаид. Целая научная работа, скажем так. Мӕйр афтӕ зӕгъӕни, цал проценты ис цӕгдзинадӕй, мӕнӕ цы манекентӕ уынӕм, Адоныл процентов 90-100%. А, уый хорз у дзӕвгар, 90%. Ӕз археологтимӕ консультироваться кодтон, нӕ директор дӕр сӕм ӕркасти, ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ загътон, мӕхӕдӕг мӕхицӕн афтӕ загътон, куы нӕ рауайа, куыд фӕнды, уӕд сӕ фӕлтау ма сӕвӕрӕм. Куы сӕ федтой археологтӕ, уӕд цавӕр бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрдтой куыстӕн? Ну, я 95% афтӕ загътой. Ага, ома фондзмӕ хӕстӕг. А ерма зӕгъут, алайнаг дуджы кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ уымӕй размӕ дӕр ныхас кодтат ӕмӕ зӕгъӕм, идоныл ис кӕмдӕр бирӕгъы нывтӕ, кӕмдӕр та уыджы фӕлгонц. Цы нысан ис бирӕгъӕн дӕр, стӕй уыгӕн иудзырдӕй цӕрӕгойты Куыд зӕгъон, это тотем это. Ӕмӕ цы нысан кодта? Йӕ бирӕгъ цы нысан кӕны? Нӕ уый уӕрхӕджы зонӕм нарты кадджытӕй у бирӕгъӕй цӕуы, фӕлӕ. Бирӕгъ уый у, куыд ӕй зӕгъон, оберег куыд зӕгъӕм. Хъахъхъӕнӕг. У, афтӕ хъахъхъӕнӕг у. Ӕмӕ нырыккон ирӕттӕм дӕр хъахъхъӕнӕг у? Ӕмӕ сӕм ӕртӕккӕ дӕр у. Мӕнӕ бирӕгъ бацӕуӕны бирӕгъ уӕвы. Куыд ӕй зӕгъон, грифонтӕ дӕр дзы алардытӕ. Ахӕмтӕ дӕр дзы и. Ага. Ома уыдон алайн, алантӕ дӕр кодтой. Адон чи сты, мӕнӕ йӕ идоныл, йӕ иуылдӕр уыцы, куыд ӕй зӕгъон, фалары называются по-научному, вот эти круги. Ну, уыцы тымбылтӕ. Уыдон сты фалартӕ. Уыдон сты на экспозиции. Точ, раст мӕнӕ какие-то копии. Ӕмӕ сӕ сарӕзтам, цӕмӕй адӕймаг фена, ахӕм рӕсугъд уыдысты сӕ заманы. Ӕмӕ иннӕ экспозици та се настоящий, ӕцӕг детальтӕ. Нӕ бон куыд зӕгъын у, историон фарстытӕй уа фӕрсӕни, историон хабӕрттӕй. Ерна уый баззади ныхасӕн аланты бӕхӕфсад, зӕгъгӕ. Цавӕр диссаджы бӕхтӕ уыдысты алантӕн, цӕмӕй хицӕн кодтой иннӕтӕн ӕмӕ сӕ абон дӕр ма ӕмбисондӕн хӕссӕм? Ӕртӕккӕ афтӕ лӕмбынӕг зӕгъын нӕ зӕгъдзынӕн, цахӕм, цахӕм уыдысты, цахӕм парод уыди. Фӕлӕ хӕстӕг мӕнӕ ӕртӕккӕ Ахалтекинскӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ дзы алыхуызӕттӕ дӕр уыди. Гыццыл бӕхтӕ дӕр сӕм уыди. Фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр уыди стыр бӕхтӕ. Радон тынг рӕсугъд бӕхтӕ. Ахалтекинский породамӕ кастӕн, цӕмӕй скӕнӕм. Уый тыххӕй мӕнӕ ӕфсургъ бӕхтӕ кӕмӕй зӕгъынц. Ӕфсургъ рог рог бӕхтӕ уыдысты, тӕхгӕ бӕхтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ адонмӕ хӕстӕг уыдысты. Фӕлӕ тӕккӕ уӕды рӕстӕджы Ахалтекинский порода нӕма уыди, фӕлӕ Ахалтекинский порода цы породӕй рацыди. Уыцы породӕй уыди. Уыцы хӕстӕг, уымӕ хӕстӕг уыдысты. Историмӕ гӕсгӕ. Ну, мӕнӕн ӕй афтӕ бамбарын кодтой. Науи та йӕ цӕрӕгойты кой дӕр скодтам. Цавӕр цӕрӕгой ма уыди нывӕфтыд алайнаг ӕфсӕддон, цавӕрдӕр ӕфсӕддон дзаумӕтты? Уый мах бирӕгъмӕ уыджы тыххӕй, стӕй ма грифоны тыххӕй бастам, дун цымыдисаг хабӕрттӕ сты раст зӕгъгӕйӕ. Сӕ уӕлӕдарӕсыл йӕ худыл, мӕнӕ ӕлдары худыл ис нывӕфтыдтӕ, мах ӕй хонӕм пакундза. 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 Крылатый пес. Пернатый пес. Паку Макундза. Уый мифологийӕ ист у? У. Мифологийӕ дӕр ист у, афтӕмӕй дӕр ӕй зонынц адӕм. Уый у уыцы нывӕфтыд у мӕнӕ, куыд ӕй зӕгъон, Уастырджийы фарсмӕ цы куыдз вӕййы? Ой, Шилам, крылатый пес. Фӕндагамонӕг. Фӕндагамонӕг, ой, Ӕмӕ арӕхдӕр ой дӕр вӕййы, домбай дӕр дзы ис. Бирӕ, бирӕ нывӕфтыдтӕ вӕййы, фӕлӕ цалынмӕ не ссарай археологийы, уӕдмӕ Уӕдмӕ йӕ кӕнӕн нӕй. Наукӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ йын бындур уа, хъуамӕ йӕ ссарӕм. Хорз, тынг арӕх фенӕн вӕййы мӕнӕ алайнаг нывты ӕмӕ ӕфсӕддонтӕ сӕ уарзтыл ныффидар кӕнынц кӕфхъуындарӕй, кӕфхъуындары фӕлгонцтӕ, дракон кӕй хонынц, уый. Цы нысан уыди уымӕн та кӕфхъуындар цӕмӕ? Уый сӕ бынаты хицау. Зарӕг калм у уый. Уый бынаты хицау, бынаты бардуаг. Ӕндӕр ницыуал нысан уыди? Цавӕр, цавӕр ма дзы вӕййы? Ну, уый афтӕ фехъуыстон, ӕмӕ, зӕгъгӕ, ӕфсадмӕ-иу куы цыдысты, уӕд-иу уый дӕр зӕлдаг уыди, ӕмӕ-иу дымгӕмӕ змӕлыд. Уый во, фӕлӕ это простая функция его. Мӕ хуымӕтӕг у, фӕлӕ мӕ цымыдисаг фӕкасти. Зӕгъӕн, бӕлвырддӕр ын зӕгъӕн и? Бӕхтыл-иу куы цыдысты, тагъд-иу куы цыдысты, уӕд-иу ӕхситт кодта. Дымгӕ-иу атымбыл йӕ мидӕгӕй. Хъуымацы змӕлгӕйӕ ӕмӕ ма дзы мидӕгӕй ахӕм барӕй-иу ахӕм мигӕнӕнтӕ скодтой ӕмӕ-иу ӕхситт кодта. Ӕмӕ-иу знаджы тӕрсын кодта. Уый дӕр хо. Рекомы дӕр нӕ Рекомы мӕнӕ хицӕн хъӕдын читӕй уыдон дӕр уыдон сты. Уыдон дӕр зарӕг калм. Зарӕг калм сты уыдон дӕр. Мӕнӕ дзуары бынат хъахъхъӕны зарӕг калм. Бынат. Бынаты хицау йӕ у. Дракон кӕфхъуындарӕн ма ӕндӕр номи рагон ном? Кӕфхъуындар уый у, куыдӕй зӕгъон, крокодил. Уый у крокодил. Дракон та дракон у. Ӕмӕ куыд у иронау уӕд? Зарӕг калм. Залиаг, залиаг калм. Ага, залиаг. Базыртимӕ, о. Ныртӕккӕ, зӕгъӕм, арӕх фенӕн дӕр ма вӕййы аразгӕ зонды фӕрцы рацаразынц, мӕнӕ зӕгъӕм, раздӕр алайнаг цӕсгом цы хуызӕн уыди, уый, рагон адӕймаг цы хуызӕн уыди, уый. Сымах уыцы хъуыддагмӕ куыд кӕсут ӕмӕ сыл ӕууӕндут ӕви нӕ? Мӕнӕ нӕ республикӕйы дӕр равӕрынц ахӕмтӕ, мӕнӕ ахӕм уыди алайнаг ӕфсӕддон, зӕгъгӕ, цӕсгом равдисынц. Равдисынц, фӕлӕ зӕй зӕгъдзынӕн афтӕ, афтӕ зӕгъдзынӕн афтӕ. Цалынмӕ сӕ нӕ антропологтӕ не сбӕрӕг кӕной, уӕдмӕ уыдӕттӕ сты фантазитӕ. Рӕсугъд фантазитӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ? Каждый хочет, чтобы все красиво было. Ерма зӕгъут, абоны онг ацы экспозици, экспозицийӕ схонӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цал адӕймаджы федта ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цӕуы ацы хъуыддаджы? Адӕм цӕуынц, бирӕ адӕм дзы вӕййы, цӕуынц ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, сӕ къамтӕ исынц. Сӕрмагондӕй бӕхджынтӕ фенынмӕ ӕрбацӕуынц? Ӕрбацӕуынц, бирӕ адӕм ӕрбацӕуы. Уӕ дарддӕры пълан ма цы ис? Таймураз зӕрдӕбон загътай, бӕхтӕ куыд разындысты, афтӕ зын кӕнӕн нӕ уыдысты, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкаст, цыма дарддӕр дӕр ахӕццӕ кӕнинаг стут Ерӕсы куыст. Зын йӕхимӕ гӕсгӕ зын кӕнӕн не сты, фӕлӕ сӕ аргъ тынг зынаргъ у. Уымӕн ӕмӕ уыцы ӕрмӕджытӕ зынаргъ сты ӕртӕккӕйы заманы. Ӕмӕ махмӕ ис ахӕм пълӕнттӕ, ӕмӕ Иу реконструкци ма нӕм ис, фӕлӕ йыл бӕх, фӕлӕ йын бӕх нӕй. Ӕмӕ нӕ фадӕттӕ куыд амоной, афтӕ сӕвӕрдзыстӕм. Фӕлӕ нӕ директор загъта, искуыдты бӕх баххуыс кӕндзӕн. Уый дӕр уым ӕфсӕддон у? О, ӕфсӕддон у, да. Уый дӕр алантимӕ баст у? Сармат. Сармат. Иу сармат ма нӕм и. Мӕ хъуыдытӕ бирӕ и, проекттӕ бирӕ и, фӕлӕ уыдон иуылдӕр Хцайы фӕрӕзтӕ ӕртӕккӕ хорз нӕ вӕййынц. Тӕккӕ рӕстӕджы уыдон алцыдӕр Материалтӕ дӕр, алцыдӕр, ӕлхӕнинаг, стӕй От 3D-графики до макетов алцыдӕр скӕнын ӕмбӕлы. Фӕлӕ уыдӕттӕ иуылдӕр зонындзинӕдтӕ дӕр как фаг нӕ кӕны. Что ӕрмӕджытӕ дӕр фаг нӕ кӕнынц. Ӕмӕ уыдон иуылдӕр иумӕ Катымбыл кӕнӕ йод рауайы исты. Зонындзинӕдтӕ уымӕ куыд Материал весь надо знать от начала до конца. Цӕмӕй басгарай уый тыххӕй, нӕ? Уымӕн ӕмӕ дӕхӕдӕг сӕ куы зонай, ӕмӕ дӕ разы лӕппу куы бада, мӕнӕ компьютерный технологитӕ чи зоны, уӕд йӕ афтӕ бонизӕрмӕ йӕ разы бадын хъӕуы, цӕмӕй йын сӕ бамбарын кӕнай, уымӕн ӕмӕ уый сӕ нӕ зоны. Ӕмӕ йемӕ бадын хъӕуы. Иннӕимӕ дӕр афтӕ, иннӕимӕ дӕр афтӕ, аннӕимӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ йӕ уӕд исты, исты атымбыл уыдзӕн, фӕлӕ уыдонӕн фидын нӕ хъӕуы. Мыййаг уӕ ӕндӕр искуыдӕм цӕуын бахъуыди нӕ республикӕйы фалӕмӕ, цӕмӕй цавӕрдӕр ӕрмӕг зонындзинӕдтӕ ссарат, ӕрбаласат уый тыххӕй? Мах мӕнӕ материалтӕ ӕрмӕджытӕ заказ скодтам, фӕлӕ цӕугӕ никуыдӕм акодтам. Мӕскуыйы нын ӕрвыстой мӕнӕ. Ӕртӕккӕ сӕ зынӕй заказ кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ уыцы санкциты тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ не рбаласдзынӕ фӕсарӕнтӕй. Ӕмӕ Мӕскуыйы дӕр бирӕ цыдӕртӕ нӕй. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты специфический ахӕм дзаумӕттӕ. Ома, науи интеллектуалон бындур кӕй хонынц зонындзинӕдтӕй, уыдонӕй Цӕгат Ирыстон у хӕст? Хӕст у. Хӕст у, фӕлӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы. Дӕр. Ӕндӕр алцыдӕр и. Фӕлӕ цух у фӕрӕзтӕй. Уӕдӕ. Бузныг сымахӕн, нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕй дӕр цух мауал ӕййафат, мӕ уӕ зӕрды цы и, цы пълантӕй уыдон ӕххӕстгондӕй, ӕххӕстӕй дӕр ӕрцӕуой. Бузныг сымахӕн. Бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Адарддӕр кӕндзыстӕм нӕ ныхас ноджыдӕр ма иу скульпторимӕ, фӕлӕ уым та нӕ ныхасы сӕр уыдзӕн бынтон ӕндӕр. Хетӕгкаты Къостайы номыл орден Цӕгат Ирыстоны фӕзынд 2002 ӕртыккӕгӕм азы. Хорзӕхджын кӕнын дзы райдыдтой ирон ӕвзаг, литературӕ ӕмӕ национ культурӕйы рӕзтыл чи кусы, уыдоны. Ордены сфидар кодтой Хетӕгкаты Къостайы номыл национ зонадон-культурон центры. Йӕ саразыны хъуыды та ӕрцыд ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхасы Мӕздӕджы районы хайады сӕргълӕууӕг Гуцъаты Фридонмӕ. Орден у ӕрвылазон ӕмӕ знон сӕ лауреаттӕ систы ноджыдӕр ма цыппарӕй. Йӕ рӕстӕджы радтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты профессор Битарты Зояйӕн, Уӕрӕсейы адӕмон артист Бӕцӕзаты Юрийӕн, фыссӕг Хъазиты Мелитонӕн. Ордены ӕмӕ йӕ лауреатты куыстыты ахадындзинадыл дзурӕм нӕ уазджытимӕ. Хъӕппӕрисджын адӕймаг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Гуцъаты Фридонимӕ, стӕй ордены лауреат, Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Зукъаты Николаимӕ. Ой, зӕр хорз. Дзӕбӕх у, де зӕр хорз. Николай, орден дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди йе ддаг бакаст? Тынг рӕсугъд у, взист, тынг дзӕбӕх арӕзт у, чи йӕ скӕнын кодта. Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн касти, куыд ӕй конструкцимӕ куыд у, цы у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сын рауади тынг дзӕбӕх. Къаммӕ йӕ федтам, фӕлӕ тынг аив рауади. Раст зӕгъгӕйӕ, мах зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Фридон, цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕ ацы орден снысан кӕнон, зӕгъгӕ, уыцы хъӕппӕрисӕмӕ куы рацыдтӕ, уӕд? Кӕс-ма, ахӕм хъуыды рцыди. Ацы ӕхсӕнад куы равзӕрсти, мӕнӕ Къостайы номыл цы ӕхсӕнад и, Иван Давидович Алборов кӕм и разамонӕг, Уадзӕн ацы ӕхсӕнадӕн исты дзӕбӕх хорз мадзал кӕнӕдзӕн, ис дзӕбӕх хъуыддаг саразын хъӕудзӕн, исты сын ахӕм тӕккӕ куы райдайой кусынмӕ сын мадзалтӕ куы кӕной мӕ адӕм куы фезмӕлой мӕ кӕд ирондзинадмӕ ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕ, ирон аивадмӕ ввахс сты ацы ӕхсӕнадмӕ, хъуамӕ кусой адӕмимӕ, хъуамӕ уӕд сын хъуамӕ уа исты ахӕм хорздзинад, нысаны хуызӕн, ӕмӕ сын адӕмӕн пайда уа, адӕм тырной уыцы орденмӕ, уыцы хӕрзиуӕгмӕ. Мӕм афтӕ хъуыды ӕрцыди, мӕ сын загътой, зӕгъын, ахӕм хъуыды мӕм и, мӕ зӕгъын, уымӕ куыд кӕсут? Мӕ загътой, тынг хорз хъуыды у, мӕ скӕнӕм. Мӕ дзы дыууӕ хуызӕн уыд, иу дзы урс эмалимӕ, иу та мӕнӕ мӕнӕ сау, ома йӕхи куыд у, афтӕ. Мӕ камиси уыди мӕ урс эмалимӕ нӕ равзӕрстой, фӕлӕ мӕнӕ бронза хуызы. Хауи равзӕрстой. Схъӕлӕс ыл кодтой мӕ айдам нуазӕм. Мӕн табу ӕфсизӕн, кӕд ӕй кӕнӕм, уӕд ӕй скӕнӕм. Взистӕй мӕ, сыгъдӕг взистӕй, нӕ эмалимӕ. Эмалимӕ мӕм нӕй. Мӕ зӕн афтӕ бакӕнӕм. Ӕви сын сарӕзтон, мӕ тӕккӕ уже дыккаг хатт уыцы мадзал рауади, мӕ тынг дзӕбӕх адӕм, тынг хорз цыдӕртӕ дзурынц, фыссынц, тынг бузныг сты гайтмӕ. Уый тыххӕй премимӕ дӕхӕдӕг дӕр алчидӕр ӕз зоны, премимӕ алчидӕр йӕ бон нӕу бахауын, уый тыххӕй мӕ хъуамӕ сын исты уа адӕм дӕр тырной, тырной мӕ иугуыцыл сызмӕлӕм, ирон адӕм сызмӕлой, иугуыцыл сӕхи, сӕхи иудзинадмӕ, сӕхи ирондзинадмӕ, сӕ литературӕмӕ, сӕ сӕ аивадмӕ фӕстӕмӕ раздахой, мӕ фылдӕр, фылдӕр ауыл кусой, мӕ нӕ ирондзинад ма фесӕфа царды мидӕг. Фридон, дӕ ныхӕстӕ дӕ ма ферох уӕнт, тӕккӕ дӕ уымӕй ма ноджы бӕлвырддӕр рафӕрсдзынӕн, ирон адӕмы цӕмӕй сызмӕлой ӕмӕ сын цӕмӕ хъӕуы уыцы премитӕ ӕмӕ нысантӕ дӕттӕн, уый тыххӕй. Фӕлӕ уал уымӕй размӕ мах ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм Хетӕгкаты Къостайы номыл национ зонадон-культурон центры сӕрдар Ӕлборты Иванӕн йӕхимӕ. Уӕ хорзӕхӕй, нӕ режиссертӕ. Орден Къоста Хетагуров лӕвӕрд цӕуы мӕнӕ дыккаг хатт. Ӕмӕ йӕ дӕттӕм дыууӕ азы мидӕг йӕхи хуыздӕр чи равдыста литературӕ, ӕвзаг ӕмӕ культурӕ ацы ӕртӕ хъуыддаджы мидӕг. Ӕмӕ конкурс цӕуы канд Цӕгат Ирыстон нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстон дӕр ӕмӕ кӕмдӕриддӕр ирон адӕм и. Ӕмӕ Къостайы чи нӕ зоны зӕххы цъарыл, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕм нӕй. Уавӕртӕ махмӕ уыйас нӕй, фӕлӕ нын ӕххуыс кӕнынц Къостайы ӕнувыд чи у ӕмӕ йын йӕ хъуыддӕгтӕ размӕ йӕ бон кӕмӕн у хӕссын, уавӕртӕй ахӕмтӕ. Мӕ уыдонӕй сӕ иу уыди дӕлӕ Мӕздӕджы кусы Ныхасы хицау Гуцъаты Фридон. Йемӕ нын ахӕм уавӕртӕ радта ӕмӕ мах та скодтам ахӕм хъуыддаг ӕмӕ йӕ ӕрфыстам, кӕмӕн ӕмбӕлы дыууӕ азы хуыздӕр чи равдиса, уыцы ӕртӕ хъуыддаджы мидӕг литературӕ, ӕвзаг ӕмӕ нывкӕныны хъуыддӕгтӕ, уыдонӕн ӕй дӕттӕм. Фридон, иумӕ дыууӕ хатты нӕ фӕзӕгъыс, фӕнды дӕ, цӕмӕй ирон адӕм базмӕлой. Цавӕр хъуыддаджы сӕ змӕлын кӕныс? Алцӕмӕн дӕр не взаг, нӕ бындурон хъуыддӕгтӕ, нӕ традицион хъуыддӕгтӕ, нӕ, нӕ литературӕ, нӕ аивады хъуыддӕгтӕ иуылдӕр хъуамӕ адӕм хъуамӕ сызмӕлой. Уый тыххӕй мӕнӕ уынӕм горӕты иронау алы районты дӕр райдыдтой змӕлын, бирӕ районты дӕр дзургӕ дӕр нӕ кӕнынц, хъыгагӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр дзургӕ нал кӕнынц не взагыл. Мӕ уыдӕттӕ дарддӕр афтӕ куы ахӕцой, уӕд мах, ӕвӕццӕгӕн, иронау ничиуал дзурдзӕни. Мӕн ӕртӕккӕ сымах дӕр нӕ дзурут, ирон, ирон ӕвзагыл чи радзура, кӕй ӕрбахона, уый дӕр нал и. Мӕ хъыгагӕн, кӕд дарддӕр куыд иу сӕдзазы фӕстӕ куыд чи уыдзӕни, ама чи дзурдзӕни ацы эфиры иронау. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у, цӕмӕй мах нӕ студимӕ лауреатты фӕхонӕм, уый тыххӕй баныхас кодтам ӕрмӕст Николай демӕ. Николай, Бузныг. Бузныг дӕуӕн, ӕмӕ нӕ фӕнды ныр нӕ ныхас дӕумӕ уӕддӕр куыд раивӕм, Фридон дӕумӕ ма фӕстӕмӕ раздӕхдзынӕн, фӕлӕ ды скульптурӕтӕ куы фӕкӕныс, Николай, нӕ, уӕд арӕх вӕййынц, уӕвгӕ арӕхдӕр чи нал и, уыцы адӕмы фӕлгонцтӕ скӕныс ды. Ӕмӕ дӕ иуыл фылдӕр куыст баст у Къостаимӕ. Ерӕй зонын ӕмӕ дӕ дипломон куыст дӕр фыццаг уыди, дӕ дипломон куыст уыди Къостаимӕ баст, ӕмӕ йын тынг аргъ кӕныс, де ппӕт куыстытӕй дӕр ӕй хицӕн кӕныс. Цавӕр уыди йӕ истори уыцы куыстӕн, дӕ хорзӕхӕй радзур-ма? Ну, Къостайӕн мӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты цас кусын аивады, мӕнӕ цыртдзӕвӕнтӕ дӕр ӕвӕрӕм бирӕ, фӕлӕ Къоста махӕн уыди, мӕнӕн уыди тынг ӕввахс. Мӕ диплом куыст дӕр ай тыххӕй скодтон, ӕмӕ мӕ мӕнӕн ӕввахсдӕр уыди куыддӕр. Мӕнӕ ма училищейы дӕр куы ахуыр кодтам, уӕддӕр уым кодтон уыцы нывтӕ дӕр, Къостайы тыххӕй дӕр, алцыдӕр. Мӕ мын афтӕ ацыди дарддӕр. Мӕ мын афтӕ ӕввахс бацыди, мӕ диплом дӕр скодтон Къостайы. Ды хоныс йӕ уацмыстӕ ӕви йӕ ныв кӕныны темӕ? Йӕ нывтӕ дӕр, стӕй йӕ поэзи дӕр, алцыдӕр. Мӕ мӕнӕн тынг ӕввахс уыди. Мӕ адӕмӕй куы нӕ фембарой, нӕ йӕ фембарынц, скульптурӕ цы у, цӕмӕй йӕ кӕнынц, куыд ӕй кӕнынц. Фӕлӕ йӕ цӕмӕй ӕмбарой адӕм, коллективон куыст у уый скульптурӕ, цӕмӕй йӕ ӕмбарой коллективон, куыд коллективон. Уым алчидӕр кусы, архитекторӕй зӕгъай, скульптор, инженертӕ, алцыдӕр иумӕ, цӕмӕй цыртдзӕвӕн сӕвӕрай, уым бирӕ чидӕртӕ кусынц. Ӕмӕ афтӕ ӕнцон нӕу. Фӕлӕ Къоста та мӕнӕн, мӕнӕ мӕм иу мӕ диплом чи уыди, ӕви мын мӕ аивады бынаты уыди, кусӕны бынат. Ӕмӕ мын тынг ӕввахс афтӕ уыди, мӕ Хуссар Ирыстон загътой, мӕнӕ йӕ музейы сӕвӕр. Ӕмӕ мӕхи, мӕхицӕй атыдтон, зӕгъгӕ, уадз мӕ музейы лӕууа. Ме ӕртӕккӕ уым лӕууы бахизӕны националон музей. Къоста тынг ӕввахс у мӕнӕн. Науи цалдӕр куысты скодтай Къостайыл ӕмӕ дзы цы сӕ иу кӕны дӕ ӕппӕт скульптурӕтӕ Къостаимӕ баст чи сты, уыдон? Иры мах мӕнӕ Къостаимӕ цы, мах мӕнӕ Мӕздӕджы сӕвӕрдтам иу ӕхсӕз бюсты. Къоста дӕр дзы ис, Блашкӕйӕ зӕгъай, иууылдӕр фысджытӕ. Ӕмӕ мӕнӕн афтӕ мӕ царды рауади, цы мӕнӕ ӕз аразын фысджытӕ. Ну, ӕртӕккӕ дзы мӕнӕ фӕзынди ӕндӕртӕ дӕр. Афтӕ зӕгъӕм, хӕсты быдыры чи фесӕфти, ахӕмтӕ кӕй нал ис, уыдӕтты. Ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр бирӕ цыдӕртӕ скодтам. Мӕнӕ Фридоны цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ахӕм адӕм иу фылдӕр нӕм куыд уа, Хуыцау нын цы арфӕ ракӕнӕд. Фӕлӕ мӕнӕ махӕн ныртӕккӕ ис, мӕнӕ ӕртӕккӕ аразӕм Ос-Багатыры тыххӕй мах цыдӕр проект ис мӕхимӕ. Ӕмӕ ам горӕты дӕр цыдӕр сӕ фӕнды, фӕлӕ проекты хуызӕн у. Ӕмӕ ӕвсе Ос-Багатыр раздӕр куыд уыди, ныртӕккӕ махмӕ меценаттӕ, ныртӕккӕ махӕн иу Фридон Гуцаты Фридон. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ахӕм дӕр фылдӕр нӕм куыд фӕзына, ахӕм адӕм. Хуыцау сын арфӕ ракӕнӕд. Мах та афтӕ кусӕм. Мах цыртдзӕвӕнтӕ. Николай, абон дӕ бон у хӕрзиуӕг дӕ райстай мӕ кой ма кӕн. Не, ма ӕз ӕй хъуамӕ дзурон, куыд у, афтӕ. Махӕн ахӕм Фридон, куы ӕвзӕрстат Зукъаты Николай куыд лауреат, афтӕ уӕд ын цавӕр миниуджытӕм кастыстут? Цӕмӕй равзӕрстат? Ай куыд уыйас бюсттӕ сӕвӕрдта ӕнӕхъӕн дунейы, ӕцӕгӕн Хуссарӕй Цӕгатмӕ Уӕрӕсе дӕр кӕм нӕ сӕвӕрдта Къостайы бюст, мӕ уый тыххӕй кусы. Кӕмӕн наргъӕй, кӕмӕн афтӕ лӕвӕрд. Лӕг фынддӕсӕй фылдӕр Къостайӕн бюсттӕ скодта, фынддӕсӕй фылдӕр. Мӕн уӕд не мбӕлы, уӕдӕ цас хъуыддӕгтӕ скодта, ме кӕцы музейты нӕ йе цыртдзӕвӕнтӕ Къостайы бадгӕ, лӕугӕ, ӕддийӕ. Лӕг архайы уӕдӕ ахӕмтӕ Къостаимӕ баст чи у мӕ Къостайы тыххӕй чи аразы бирӕ хъуыддӕгтӕ, уыдонмӕ, фыццагдӕр уыдонмӕ хауы ацы хӕрзиуӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ афтӕ дын къамисимӕ ӕрбададтой гӕххӕттӕ мӕ къамисы ӕрбадтимӕ равзӕрстой Николайы. Уымӕ бирӕтӕ уыди, фӕлӕ Николай ӕрхауд уый тыххӕй Николайӕн йӕ гӕххӕттӕм гӕсгӕ фылдӕр куыстытӕ уыди Къостамӕ баст. Мӕ уый тыххӕй Николамӕ ӕрхауди уыцы бынат, лауреат. Ӕрмӕст Николай дзы нӕ уыди, фӕлӕ ма дзы ноджыдӕр цыппӕртӕ адӕймаджы, нӕ? Нӕ, фылдӕр, фылдӕр, фылдӕр уыди. Премитӕ ӕмӕ лауреаттӕ систы фылдӕрӕй. Нӕ, ацы аз. Ацы аз цыппарӕй, фӕлӕ уыцы уыцы аивады Ледмӕ ӕрхауди, Николаймӕ ӕрхауди уыцы номинацимӕ. Уый тыххӕй Николамӕ фылдӕр куыста, уыди Николай уый тыххӕй комиссия схъӕлӕс кодтой мӕ комиссия равзӕрста Николай уый тыххӕй Николайӕн ноджыдӕр дзурын фылдӕр куысттӕ разынди. Кӕд гӕнӕн гӕсгӕ. Фридон, уӕд ма иннӕты тыххӕй дӕр хӕрзцыбырӕй зӕгъӕм, Ермахмӕ сӕйраджыдӕр ис видеоӕрмӕджытӕ Айларты Уланайы куыстытӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын нӕ равдисой. Мӕ дӕ хорзӕхӕй, иннӕ лауреатты кой дӕр Уым дӕр уыди мӕнӕ Къоста, мӕнӕ Алагиры цы аргъуан и, алчидӕр ӕз уыны, Къоста уым бирӕ фӕкуыста. Уыцы къултыл бирӕ иконӕтӕ сныв кодта. Сныв кодта. Мӕ уый тыххӕй ацы сылгоймаг дӕр, ацы чызг дӕр уый тыххӕй автор ан комиссийы загъта мӕ Къостамӕ, Къостамӕ вахс ома йӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ, йӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ ацы сылгоймаг дӕр, ацы чызг уыцы номинацимӕ ӕрхауди мӕ мӕн дӕр уыцы хӕрзиуӕг афтӕ рауади мӕн, мӕн дӕр схъӕлӕс кодтой уымӕ. Къоста цы кодта царды мидӕг, удгас цалынмӕ уыди мӕ цы арӕзта, уыцы хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ мӕнӕ Айлар, Олана чи у Айларова, уый Къостамӕ вахсдӕр йӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ мӕ уый тыххӕй схъӕлӕс кодтой алдӕр. Дӕр уым дӕр уыди, нывгӕнджытӕ дӕр уыди уыцы номинацийы. Мӕ ахуыл схъӕлӕс кодтой комисси. Нӕ рӕстӕг, хъыгагӕн, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Николай, фӕндид ма мӕ дӕу дӕр афӕрсын, кӕддӕр афтӕ загътай, ӕмӕ фӕндид мӕ реалистон скъолайы домӕнтӕй ахизын. Цалдӕр азы размӕ уыдысты уыдон дӕ ныхӕстӕ. Цы нысан кӕнынц уыцы ныхӕстӕ, стӕй дын бантыст ӕви нӕ реалистон скъола? Зӕгъдзынӕн ӕй. Ӕз академи куы фӕдӕн, уӕд уыцы скъола, скъоламӕ гӕсгӕ уымӕй уӕлдӕр ницы ис скъола, академи Петербурджы. Ӕмӕ лӕг куы фӕуа, уӕд хъуамӕ йӕ, йӕ почерк кӕй хонынц, нӕ, ӕви цӕмӕй ссара аивады хсӕн. Ӕви тыххӕй реалистичон скъолайӕ гыццыл ахизай. Уый тынг зын у, нӕ? Цӕмӕй фӕсӕрибардӕр уай. Фӕсӕрибардӕр уай ӕмӕ дӕ пластикӕ ссарай, дӕхи пластикӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй тынг зын вӕййы, фӕлӕ мӕн ӕртӕккӕ мӕн уыдзӕни персоналон выставкӕ, нӕ, ӕвдист тагъд афон. Мӕ ӕз дӕр ӕмбырд кӕнын Нарты кадджынтӕ, алцыдӕр мӕм дзы ис, нывтӕ дӕр, графикӕ. Ӕмӕ уыцы ран мах дӕр ӕвдисдзыстӕм уыдӕттӕ. Ма сын аргъ, аргъ скӕндзысты адӕм. Уӕдӕ адӕм бацӕвдисӕм мах. Фридон, хӕрзцыбырӕй, кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕнӕ ныртӕккӕ цы куыст кӕныс, ома ирон культурӕйыл, ирон ӕвзагыл чи кусы, уыдоны алыхуызӕн разӕнгард кӕныс. Ер уыцы хъуыддаг дӕхи удӕн цы дӕтты? Цӕргӕ кӕнын уымӕй. Мӕхи удӕн ӕви дӕтты цӕрын, цӕрын мӕ, мӕ хъуыдытӕ, мӕ сӕрызонд, мӕ къахдзӕф иуылдӕр уыдонимӕ баст алы бон уымӕ цӕрын дӕр ницы, ӕндӕр мӕ ницы хъӕуы царды мидӕг. Ӕви мӕ хъӕуы мӕ ӕндӕр мӕхицӕн ницы агурын, хъӕугӕ дӕр мӕ ницы хъӕуы. Мӕнӕ мӕ адӕмӕн, мӕ адӕмы хъысмӕт, мӕ ирон адӕмӕн райсом бонмӕ сӕ бындур тыхджын уа. Къоста цы фӕдзӕхстӕ ныуагъта, уыцы фӕдзӕхстӕ ма мах ӕцӕгӕн иу дӕр нӕ сыхӕст кодтам. Иу дӕр. Мӕ ма фӕнды ма уый сыхӕст кӕнӕм, уӕддӕр йе мбис уӕддӕр сыхӕст кӕнӕм. Цалынмӕ нӕ уд змӕлы мӕ нӕ, нӕ зӕрдӕ кусы, уӕдмӕ Къоста не фӕдзӕхстӕ сыхӕст кӕнӕм. Ркусӕм иумӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕй, мӕнӕ Николайӕн дӕр ӕви фӕдзурын, алкӕмӕн дӕр ӕви фӕдзурын. Мах ницыуал хъӕуы. Райсом бон мӕнӕ фӕлтӕрӕн нуазӕм. Стыр бузныг сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Хетӕгкаты Къостайы орден раттыны хъуыддаг дзурӕг у Ирыстоны удварны хӕзнатӕ хъахъхъӕнынмӕ стыр ргом кӕй здахынц, ууыл. Ивгъуыд ӕнустӕй нӕм цы бӕрӕгбӕттӕ ӕрбацыд, ӕрбахӕццӕ, уыдон дӕр баст сты адӕмон культурӕимӕ. Зӕгъӕм, хуыцаубоны сбӕрӕг кӕндзыстӕм Куадзӕн. Ацы бонтӕ йӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц хӕдзары ӕфсинтӕ, адджын гуылтӕ фыцынц, хӕдзӕрттӕ фснайынц, ӕйчытӕ ахорынц. Бӕрӕгбоны ӕнкъарӕнтӕ уӕм фӕхӕстӕгдӕр кӕны тыххӕй ӕвдисӕм видео ӕрбарвыстой нӕм ӕй фарон, фӕлӕ зӕгъӕн и ӕмӕ зӕронд нӕ кӕны Цхинвалы сывӕллӕттӕ. Сыхӕгтыл ӕрзылдысты бӕрӕгбоны арфӕтӕ ракӕнынмӕ. Абабайхъусӕмӕ. Ирӕттӕ, дам, размӕ. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ маст бӕрӕгбӕттӕ уыл кӕнӕд ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ йӕ рӕстӕгыл.